сгәанала, даара алҵшәа бзиоуп иҳамоу, ҩымш рыҩнуҵҟа ҳалацәажәеит аҵаратә система, аҵаратә, апедагогикатә ҵара азҵаарақәа, ицәырҵыз аидеиақәа, аплан ҿыцқәа рацәоуп. Уи азы ҳхы иҳархәар ҳҭахуп, аекспертцәа иҳаҳаз ҳрабадырит, жәаҳәап, иҳаман алшарагьы Урыстәылатәи аҵара академиагьы ҳареи ҳаԥхьатәи аплан алацәажәара, уигьы уа иҳарбеит амедицинатә класс аартра. Ҳаҭааит иахьа Сеченов ихьӡ зху ауниверситет, амедицинатә университет иатәу ашкол. Уа ҽазныкгьы иаҳбеит алабораториа аус шауа, аҵаҩцәа рхаҭа практика ишахысуа, иҿыцу атехнологиақәа ирымоуп, еиуеиԥшым амаҭәарқәа, химиа, биологиа инарҵауланы уа ирҵоит. Ҳарҵаҩцәагьы уахь инеиртә еиԥш рквалификациа аизырҳаразы акурсқәа ахысразы алшара роуеит. Уи азы сгәыӷуеит, ари шьаҿа дуӡӡоуп, шьаҿа бзиоуп. Афинанстә цхыраара кырӡа иаҳҭаххоит, убри азҵаара иаарласны иаӡбахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи азы абри аҩыза алҵшәа ҳамоуп ҳәа, алҵшәа бзиа ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы иҵегь ааԥхьара ҳарҭеит, мшаԥымза апрофильтә классқәа иадҳәало афорум мҩаԥгахоит. Убригьы, уагьы ҳалацәажәоит абарҭ азҵаарақәа ицәыраҳгаз, иахьа ицәыраҳгаз. Насгьы алҵшәа бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит арҵагатә шәҟәқәа ахьаҳбаз, анкьа иҭрыжьуаз, аиҭаҭыжьра зҭаху урҭгьы ҳахәаԥшит. Иара ахаҭа аметодика аиқәыршәараҿы Урыстәылатәи аҵара академиа ацхыраара ҳарҭоит. Дара рцентр, уаанӡагьы ишаҳҳәаз еиԥш, Аԥсны аартра ааԥхьара раҳҭеит, аартразы ааԥхьара раҳҭеит, даргьы иақәшаҳаҭуп. Убри аус аҿы арҵага ҿыц, арҵага шәҟәқәа рҿы ацхыраара ҳалҭароуп, аексперт ҳасабала, аметодист рыҳасабала убри аҩыза аус ҳалагоит. Ҭабуп расҳәар сҭахуп ааԥхьара ҳазҭаз, имҩаԥызгаз, еиҿызкааз, бзиала ҳаиқәшәалат иҵегьы, арҵаҩцәагьы адҳаԥхьалалоит, арахь иааҳгалоит. Аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵар ҳҭахуп Урыстәылатәи аҵара академиа, аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи. Уа иҳарбоит инарҭбааны ҳара иаҳҭаху ҳаусеицураҿы, раԥхьа инаргыланы, уажә ҳара актуалра змоу абызшәа арҿиараҿы уа апунктқәа ҳарбеит. Ацхыраара аметодика аиқәыршәараҿы, арҵага шәҟәқәа реиқәыршәараҿы ҳа ҳԥышәагьы дара рзы аинтерес аҵоуп. Насгьы арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы, ашколқәа рынӡатәи аусбарҭақәа рҿы уагьы аметодика ҿыц азнагара, иҿыцу аинновациатә технологиақәа аларҵәара. Убри азы ари, ишԥасҳәари, даара акрызҵазкуа проектуп, даара акрызҵазкуа еиқәшаҳаҭроуп. Аиԥыларақәа иҳамаз алҵшәа бзиала имҩаԥысит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Васильева Ольга Иури-иԥҳа, Онищенко Геннади Григори-иԥа, дара рыбзоурала иҳалшо рацәоуп, иҳавагылоит, иҳацхраауеит. Ҳаныхынҳәуа, изаҳгоит еиуеиԥшым аспециалистцәа, ааԥхьара змаз, алшара змаз, арахь аарагьы, онлайн ала ахәаԥшрагьы, дара ргәаанагара ҳаҳап, ҳара иаҳбаз, иҳаҳаз раҳҳәап, нас аплан шьақәҳарӷәӷәап, иаҳҳәап, уажәы ираҳаӡоит ара зауо, апедагог, арҵаҩы изанааҭ ала, убрагьы, убра ахаҭабзиара иҳахарц иаҵатәу ҳәа. Ара иаҳбаз, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы иаҳбазгьы рацәоуп, Казахстан уҳәа, Ермантәыла, Урыстәыла, убра ирымоугьы ԥышәа алкааны, дареи ҳареи ҳреиҿцәажәаны, уск ауп ҳазҿу усгьы. Избанзар, аҿар рааӡараҿы лҵшәа бзиоуп ҳа ҳзын, Урыстәыла азы, избанзар, ҳарҵаҩы, уажәы ауниверситет аҿы аус зуа, ҩ-дипломк зауа алшоит, уажәы ҳҳәап, уажәы Германтәыла, ма Казахстан, ма Урыстәыла, уажәы аҩыза аиқәшаҳаҭра бжьаҳҵар, ҳара ҳарҵаҩцәа ҩыџьара аҵара рҵалартә еиԥш. Убри аҩыза аквалификациа иаҳа ибзиахоит, иаҳа ахаҭабзиара иаҳахоит. Ас еиԥш иҟоу афорум аҩыза, нас, раԥхьаӡа акәны схы аласырхәуеит. Раԥхьаӡа иргыланы исҳәар исҭаху, даара амҽхак ҭбаан, иара уи адагьы, даара ҳара ҳхы азыҳәан, ҳҳәынҭқарра азыҳәан иара ҳҵаратә процесс иазкны, убри азыҳәангьы иҟаҳҵеит алкаақәа, ҳхы иаҳархәаша, мамзаргьы иҿыцу акы ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәан, мамзаргьы ҳҵаратә процесс азыҳәан иҳадҳкыларц азыҳәан убри аҩыза алкаақәагьы ҟаҳҵеит. Раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи аминистр Габлиа Инал Соломон-иԥа ишҟа схы рханы, иара убри адагьы аминистерство аҟны аус зуа аилазаара зегьы рышҟа.